Peb cov nyob no los ib tiag. Neeg ua peb yig rau. Ob lwm, lwm ob ho neb tsis. Pais kom sib pais. Kuv nyob no kuv ib suav ntsoov mus hauv ob xwb. Nom tub xwb as. Koj yuav txoog tam sim pem tsev. Lawv yuav los koj, lawv yuav los koj ib teg no.